Navê wan Ha, tamam. Demokrat Pazar. 3.45 molasındayız. Çalışmaya devam. Ha? Bir sıra daha Tamam, bitirdik. tamam. Ne dedi var? Hmm. Onun ismi yani var ne mi? Turist Ömer'e dönmüşüz. Doktor pazarda. Ama Zaten sarba. Hmm. Tamam. Ha, telefon hani? Hmm. Telefon kontak. Ha kurban ha çay çay boğa dişi. Ha bahçede iş görür. Aleyküm selam. Nerede oldu? Aynen öyle dayı. Hala nerede?